gratis ya guys. Mukbang bakso Kopang hari ini. Sekian dulu. Jangan lupa tonton sampai habis video ini, subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum guys, kita lagi di bakso Kopang. Si bawang goreng sekalian. Mantap. Bedanya bakso Kopang yang di sini tuh dia ada dagingnya, ada potongan daging kayak gini nih. Tulang muda. Kikil. Ada kikil, tulang muda, dagingnya. Nama satu aja. Assalamualaikum, annyeong cingguya. Hari ini saya lagi di Kopang, mau makan bakso Kopang nih. Ini baksonya, mau makan 5 porsi bakso Kopang sendiri. Ini dia bakso Kopang tuh, ada khasnya itu ada dagingnya sama ada kikil, ada tulang muda. Itu yang membedakan dia dengan bakso lainnya. Ini lumayan terkenal banget di Lombok, bakso Kopang ini. Oke, lanjut dulu ya. Kita mulai makan dulu. Oke, ini sambalnya dulu. Sambal bakso. Kebetulan saya kalau makan bakso nggak suka pakai kecap, jadi cuman kasih saus aja. Kita kasih saus aja ya. Ada yang isi daging. Ke mangkok kedua. Tetap nggak pakai kecap ya.
Ini kita ke mangkok ketiga. Ya, ke mangkok keempat. Ini tulang muda. Lanjut ke mangkok ke 4, 5 ya. Sambalnya habis ini. Oke. Terus ya guys, mukbang bakso Kopang hari ini sekian dulu. Jangan lupa tonton sampai habis video ini, subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum, annyeong.